Jalan tua, ondel ondel ondel. Ini dia ondel-ondelnya yang part 1 ya guys. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Semua tuh gratis. Oke, sampai jumpa di next video. Dadah.